Hurian itu hata marulupulup turdita ala tolhasita tu minggu reformasi sadarion atik pe anggo tanggal la topet tu marsugut tanggal 30 sada Oktober. Zala laus marulupulup nang turdita la boi tolhas huriata KBP raw mangun tu puncak ni bulan musik di Huriata di tahun 2022. Ibanna songoni sudah mahubigi jalata bigi nakaling akka edde uning-uningan nasida jala au surape dang sudap akka zamita nyakka perjamita alai torok doruas mardok ngasudap pudalaro hakku melulung hubigi edden nyakka paredde itabu ala di liturgi ni HKBP akka edde dohot akka kur batu zulu ni zamita be ibaddo sudi akka paredde di huriata ikut dihilalado ditikina mangedde hon edde ibana huhu do ibana marjamita disi nangaka permusik tope marjamita do hamu merhite-hite uning-uningani di jolon itu hatta arong manangna tulu sauti nga lapatan dasar telugis ni bulan musik akka edde di tonga-tonga ni habersota perzulu mangalo roha nasibolison do akka edde musik menjadi media bagi orang beriman mengusir hati yang dirasuki oleh iblis. Ibaddo dijo si Saul Raja Daud memiltik hasapi izuluda ala sesongon na dihilalai bana tol dinazahati songgop tudirina do turohana ala itagad dipiltik si Daud hasapi nai sai hirana mangulu do resonansi suara ni pilti-pilti ni hasapi nai tu baga sarohana gabi sumuru ma nang sibulisi sibagasan ate-atena. Halani melosi pata adong rohana sibuliso dihami akamaon akainang itormared dihamu jebu. Manang na sibulison sipata rohani akaina bahita kamape ringkas pemarkur masuk tupungwa nama do lan akka nasi. Atsura somareded dehita mabege musik di ngolutaon isarana uzu tahilala marukil hita molomod ding sada keluarga anak kon mang naama doho ina dang boy hita mared rupani disi songgok manang sibulisi di bagasan ngoluta ibaddo meloro akaina rupani perpungu saitu matang sada ina mengadungi ama ni haulongan rohana meredde johita inang ala tagan na meredde dihilalai bana do toddi ni jahuba mangurupi bana manukul ibana zalamangalo rohana sibulisoni sian gulmit ni nguluna paduahon musik ima hapataran ni ngulu ni zolma lahu patuduhon doho makamonakon hamonangan ni jahuba di bana mulut tapai ima tapai hutihut saluhut nakabarita masa di pada Narobi sudah bentuknya kaporang na niadopan nya karaja di Israel sai di Zoluani doho diujungi marhite edde akka surak-surak salat ikemaraporang pe Raja Saul maribu-ribu ninda dia dene
Dungi mo ng Raja Daud muse, lubi jumlana, songon na nitaluhon ni si Saul, marloksa-loksa, akana malua na mo ng di bayat tuhata. Lapatan na di parporangan ni ngulutas si Ganu Parion nang pedang manyo bodi lihita do si Zata alay na marporang do akaina makamonakon anakon na marporang do akama makamonakon ulon na marporang do akana marbezu asasatia kahamlet na sudi hita marporang nang dia kaparkarezuan asa dengan kinerjata nang maredede hita isi saluhuna. Asa monak kita maraloh maningaha penatadupi di tonga-tonga ni ngeluta si Ganu Pare. Anak-anak muda, kalau engkau juga menghadapi kesulitan di kantormu, seolah-olah kau ditekan oleh orang-orang lain, misalnya karena engkau mungkin 1 orang 2 orang saja sebagai pengikut Yesus di sana, justru kenyangkanlah suaramu, kencangkan, bernyanyi-nyanyi, memuji Tuhan di tempatmu, agar engkau dimenangkan di tempat di mana engkau menghadapi kesulitan dalam hidup ini. Alayarong guna patuluhon musik imanguluta. Music is my life. Wasay dokon music is my life. Aladang pola dong pilti-pilti ni hasapi di ngolutaon alai pakatayota parangeta pabahenata itulah musik yang hidup. Musik yang bukan didengar dengan telinga tapi musik hidup yang dilihat oleh mata. Yudo hiaidokon Eka Dharma Putra di urayanna tafsiranna tu dasar dari Alkitab tai, we praise the Lord not only with our melody strings, but primarily we praise the Lord by our melody's heart. Melodi hati itulah musik yang sejati. Pabainata ngoluta dengan parangeta ima musik na mangulu dihita. Karena itu Tuhan berkatilah juga setiap pemusik di gereja kita ini. Supaya hidupmu juga menjadi khotbah yang hidup. Agar jangan sampai ada satu celak juga dari setiap orang song leader, dari pemusik yang perangannya tercederai dalam kehidupannya sehari-hari. Hurian itu hata songonino nang turpukna na di sayaon si Ahas nazahati namurtati nama mudi Jahubah di ngoluna mangulahon penidusan, penindasan, pemerasan, kejahatan sosial yang tidak peduli dengan yatim piatu dan janda karena dia tidak menjadikan hidupnya sebagai musik yang hidup. Alanido di bonani turpuk jesayaon lubobi di ayat 2 dohot ayat 3. Idok disi tangi hokamuma ali yakalangit jala pinggol ali tanon ay makuling majahuba hupa godang-godang do akka anak jala hupatibul HP merbalik donasi dasyana. Di tada zongkiro na punaibana. Jala di boto halode do panggagatan pinahin ni tuanna. Alayang go Israel dang tumadaaw. Jala dang marroha bang sokki. Ninna Jahuba menadopun bangsa Israel. Kalau dalam hidup kita biasanya ada induk yang hilang,
seperti analogi ayam, maka disebutkan bagaikan anak ayam yang kehilangan induk. Alay yang godi sayaon kebalikan na do. Induk kehilangan anak. Ditadazonggi do na punay bana. Garizonggi hewan ditadaro isina punay bana. Dungi di boto halode do panggagatan binain ni tuan na. Keledai tahu siapa tuannya. Malayang go Israel dang manadaaw. Dang maroha bang soki ni natuhatta. Di bahini do hamuak kadamang doho day nang zozo ni minggut tamarhitete masa darion asa marguru hita mangulahon na denggan. Dungidong marguru mangulahon na denggan macohok ma laho majahati. Belajar berbuat baik dan berhenti berbuat jahat. Ima musiki mangguruhon na denggan pasohot to nak kaulaon na jahat. Jadi kon boy tahebak kon lapatan ni musikon sian musik si tangi honoton si begion sian musik nagabe si hangul honoton di tonga-tonga ni gulmit ni parnguluota. Hamunak kadamang dainang zok do tabigi digano permingguan na dia sapulalui dungi sayro mahamuasa mardabu-dabu hitanin na jahuba tung sura rarado samuna songon abit bunga dakdap botar do bainokku songon itak nang perara songon abit hasubba gabe songon hapas do muse. Di jauh di batado hita marhite-hite turpuk sedarion. Lubobi di minggu reformasi. Asa sudi hita mangalehon dagik taon, ngulut taon. Nang rara nguluta songon abit bunga dapi alay botar bainon na songon itak. Takboto uban na dipakai saya padohan itak ison. Ay dang buy sigarodudak mangalang itak denggan. Ikon hohoboy bana. Ay mabirsa kiro itahi, molo say makatay zolmana mangalang itahi. Dang hola ni mana rotak, alay zolmana sing pedo gabi rotak. Bedohingot tiki pakabaru hami marhubas. Adong ko ibas ada punguan aire neguarna pertandingan untuk anak-anak bagaimana caranya mengorom babaon unang magudakku makatai. Jadi merteori maka ada nahon. Kita bikin aja pak korek api di mulut kita ini. Nanti pasti nggak bisa lagi ngomong. Lalu ada orang lain dikunci aja pak mulutnya ini. Nanti nggak mungkin lagi ngomong itu. Alai malodo panitiai dicoba tong orang tarom sa malua. Ngerong masada ina perhuta-huta. Kalau mama lain, kita coba dulu memakan itak. Apa itu itak ma? Nanti saya bikin. Dungi pada di matong itakon, iba maka gula na tonggi di bagasan, iba hudul masuk di tanahon. Ayo, siapa yang pertama bisa menyelesaikan makan itak itu? Itulah yang pasti nanti yang menjadi juara.
Sebaliknya siapa yang masih mau ngomong berkata-kata sambil memakan ita ini, tak akan bisa selesai dia selesaikan itu makan ita. Jadi mangam matong karat denahon. Paek do, holain na betong ngabirsa tak sabe di pangani mana dohot tenggan. Tapi ada anak-anak 2 orang yang mau mendengarkan nasihat dari ibunya, nanti kalau makan jangan berbicara, tapi makanlah dengan baik. Jadi nahohomodo nagabe juara. Laho mangaton ita na pinarad ini panitiay. Jadi dakolan warna nai hulalai son nai dok ngi panurat jasaya songon ita botar. Alai ko songonido hita makkanguluhon zol manang mazalo hasesani dosa tukso terbaik kita madok sidohonota alani dosa tai iya soholan hohom mazalo hasesani dosai. Alanido hiaro di lehon tafsiran ni Martin Luther nama jalulaun nabadiyai di bagasan hahohomon. Lapatan hohom ibana roh tuzulu di langkatani majalulaun nabadia, hohom ibana tumangyak kodirina, asa unang holan na manginum anggurau ubana roh tuzulu, ayang guna manginum anggur do boy do lapo. Alayalan na marulaun na badia do hitaw manginom anggur doho roti sikat ni daging na ubat tazalo di bagasan hahohom. Etu maebo anggur roti di lapoi di restoran. Adong roti bakar campur keju campur serikaya. Halayang guna mabuan hasisani du sana taparhatopo marhitia porosiota ikor roti na pinarbadiaan jalan na pinasupasun itu hatta itu. Samalusudi hitan no majalo ulaun na badia di bagasan roha homoni tazakon. Dan ada satu pesan khusus bagi bapak ibu yang mungkin rindu berperjamuan kudus di gereja HKBP terutama anak-anak muda. Bahwa anggur dan roti itu sudah didoakan lebih dahulu. Dedang pola be jolonita buti tibu tugi jangrupani liling doh tiki itanyakon tak pola be gabe habis tiki nunga itanyakon izumolo. Hola di pasah apa di tarupan itu tangat roti pangamma inna itor tapangamma. Tak polai pai mai masape habis tu beriba masih bareng-bareng arupani gabe habis pertikia do lanaka nasi. Hamunak kadamang do dainang lausido nang gora-gora ni Martin Luther marhite minggu reformasion asatong saita pai baru totong nguluta dinaung sinesaan nitu hatta dosata marhite-hite mudarna. Taingo do tolu sipulan ni pangajaran ni puda ni Martin Luther. Naikotong tapay baru sahat tunuaeng jala sahat tujung ni haporsyota. Ima sola fide. Hanya oleh karena iman. Ikon holan alani hapor seo taido hita di palua jahuba. Dada ni alani akaulau nadinggan amal perbuatan baik natapatupa. Ala itu tu molo tutusi tutu hita makapor siai tuhatai ikom merperbuema nang perngulota. Dada songon barita ni ina pergabiri nai sidik kalangi. Sai di papungu-pungu magabirina siapa ni tahun sahat tuzung ni tahun.
Di bagasar roha pakirimon sahali martulak memanan non tutokke melulung sa tahun go magabrina mamora may bena gurang mahepenga gok nang artana. Habe di ujung ni tahun dibukai mana magabrina on tangarong besina. Nga kosong be gabirinay. Ala holan na si pasipan dakyay leho ni mana tulungan na ditagam rohana gabi mamoray bana hape gabi luangan ay dangarong be isi ni gabirinay gabi malecut ganupari ganuptiki habis ditipa matanyari rohot akalugo. Nang hapor siya tapos ko nido. So tunggay beso nga gabiri. Say totong baga idaw siya duru. Hape so tunggay beso marisi. Ima na mga sahon ulahon na linggan. Papungok ko majonon sa halimabay masitobol dungi gudang martaku mamorama. Tapi Luther mengatakan sola fide hanya oleh karena iman. Dungi sola gracia holan alani basa-basa ni Zahuba. Lumobi dia parti kita sanuari dung malua hita sian COVID 10 Yaro hako kosulido hita makatidak kombolo malua pe hita bu hita marminggo saunari son siada dana rojak kana tua-tua holan ala basa-basa ni Zahuba do. Datung nau burju hita siya nakanang mate COVID parzulu. Yaro hako gumurang kura nau burju sakita do pe. Alai ma basa-basa ni Zahuba tu hita. Tu parang ko sakita ng sahali, 2 hali, 3 hali, mamulus, soy di kopiti, hape sa itong di palua tu hatay. Dahil ko dohonot taro sola gracia, holan alabasa-basa ni Zahuba. Ay tu pa, di ba siyan akana modding hinorhon ni kopiti, tu pa sahel di pay hape tortewas. Hape hita mungkin dalong 2 hali, 3 hali, 5 hali, tok say di pangulo tu hatay, dahol la basa-basa dui. Dahil ko sino mauliate hita tuadupan ni tu hatta. Dungi sola skriptura, holan ala ni barita nauli Bibel, na binasabasahon ni debata. Molo tahati dakod de reformasyon, holan ala ni barita nauli, datuk soy komangulu hita pertangyangan keluarga itu nga ibagas tabi. Madjaha barita nauli. Murudang boy sa hari sadari, nang gua pala minimal nyatik malam minggu hita marpungu anak kota doh pahoputa rak marede rak madjaha martangiang dungi mulutung martadang pesiduli lo martadang alinga parjulu jolo rak martangiak kita itu ngani bagas tabi. Behama benot tamadokon maka tidak reformasi Lutheran hanya oleh Alkitab, hanya oleh Skriptura, alay dakya mangulu Bibeli di tonga-tonga di bagas tabi. Di bayani hamuak kay na nami nasodoh depetu kapunguan di gereja, Roma hamutong tuak kaparpunguan. Nangakama berubani sa sudihi tarap tumangihon hatani hatta. Adong ko na menarik sa resyan kisah ni Martin Lutheron ditikinang ditakup ibana laho pamation niya ka paus di Roma martabu ni may mana mapurus. Dungi di sadaborngin mapurus may mana nin nabaritay di toro ni sadabara ni jabu ni sada ina-ina na mabalu. Anggo maksud ni Martin Luther alahiran na sumargugoy ba na mangalo pangajaran ni pula na sala di Babel, di Roma, maksud na yang mapurusyan nama.
Halai di bagaimana masa yang ina nama beluon di gijangi pak barani jabunai. Misalnya mau bahasa Batak nuang bumara tabayakon ali Tuhan pasu-pasu masih martilu tari neng hona bunuh duibana alam mempertahatun nasi tong inna rupani mulo tabajo analogi bahasa Batak nga maksud nahian nalau sumisi nama mapurus hape ala di bagaimana tangiang isada ina na makkanguduhok katan debata mula may mana muse mapertahaton dalil na tuluon. Nanakurok di siya mo kada mang torop nai hape jolma akanaung madilihian nang meninggalhon ulaw na dinggan na binayin na hiyan alayalarong mangulu sada ina makanguluhok katan debata huhut tumangyak konibana gabi bangkit mo senang semangana mangulahon ulahon nadingkan hitape mulut tahanguluhon nakana martangyangon do tulu reformasi di Martin Lutheron sudira yang nak kota meluame siya naka narkoba meluame siya naka game online, lepas dari ancaman skater, lepas dari ancaman pinjol, pinjaman online dan lain-lain, dungi maduma ma nang sudi ngoduta bangsota huriata nang tuaka tiki naneng ro. Tahanguluhon mahatan itu hata namang guruhon naringgan alai huhut pasohoton na zahat hobar tu hata ni tu hata.